ನಮಸ್ಕಾರ. ಸೊಲ್ಮೆಲು ಇಲ್ಲವೇಲೆ ಹೋಮ್ವರ್ಕ್ ಮನೆಗೆಲಸ. March 19th, 2024, Class 7, Thursday. Note, please practice and record video about family and submit in the Flip app. Okay. Here are the assignments in English. Number 1. Who are all coming today to our home for dinner? Number 2. My elder brother and your mom's younger brother are coming. Number 3. What is the best time to visit our uncle in Mangalore? Number 4. Winter is the best time to visit your uncle in Mangalore. Its translation in Tulu. ಈ ವಾಕ್ಯಲು ತುಳುಟು ಒಂಜನೆದ ಇನಿ ಏರು ಪೂರ ನಮನ ಇಲ್ಲಗ್ ರಾತ್ರೆದ ವನಸಿಗ್ ಬರ್ಪೇರು. ರಡ್ನೇದ ಎನ್ನ ಫಲಯೆ ಬೊಕ್ಕ ಇರೆನ ಅಮ್ಮನ ಮೆಗ್ಗೆ ಬರ್ಪೇರು. ಮೂಜನೆದ ಕುಡ್ಲದ ಮಾಮನು ತುಯ್ಯರ ಪೋವರ ಹೂ ಪೊರ್ತು ಎಡ್ಡೆ. ನಾಲ್ನೇದ ಚಳಿಗಾಲ ಇರೆನ ಕುಡ್ಲದ ಮಾಮನು ತಿಕ್ಕರ ಬಾರಿ ಎಡ್ಡೆ ಪೊರ್ತು. ಹಿಯರ್ ಆರ್ ದ ನ್ಯೂ ವರ್ಡ್ಸ್. ಕಮ್ ಬರ್ಪುನು, ಟುಡೇ ಇನಿ, ಡಿನ್ನರ್ ರಾತ್ರೆದ ವನಸು, ಎಲ್ಡರ್ ಬ್ರದರ್ ಫಲಯೆ ಅಣ್ಣೆ, ಯಂಗರ್ ಬ್ರದರ್ ಮೆಗ್ಗೆ, ಬೆಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಎಡ್ಡೆ ಪೊರ್ತು, ವಿಸಿಟ್ ತಿಕ್ಕುನು ಇಜಿಂಡ ತೂಪುನು, ಅಂಕಲ್ ಮಾಮ, ವಿಂಟರ್ ಚಳಿಗಾಲ, ಯುವರ್ ಇರೆನ, ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಕುಡ್ಲ ಕುಡಿಯಾಲ. Different names for Mangalore. Okay, please practice and submit the video. You have a great day. Nikilana Dinapura Edda Award. Solmelu. ತುಳುಕೂಟ ಓದಿ ತಿಂಡೆ